So, jetzt hab ich Luftunterstützung. Verstärkung kriegen wir keine, oder? Yes, Commander. Hab ma net so viel des Guten. Aber die zwo Sherman, We're on it. die schicken ma do mit. Ja, die kommen von der Seite. Fliegerlern. Was sin das für einer? Späher? Ja gut, en Späher. Wenn's nix is, gell? Gut, festhalten, wir bombardieren. Into the wild blue yonder. Thunderbolt, zwomal grad. That's a go. Aha, da drin. Der fährt schon noch bei so Hopper, gell? Artillery here. Die Burg erobern. Erobern oder vernichten? Sir. Gut, ich mein, du. Yes, Commander. Oh, warte mal. Roger that. Da warten sie noch. Jetzt fliegen die Deppen da rumspazieren, schön. Armor here. Check that. So, ein Jagdflugzeug kommt auch noch. Wird die Lage immer besser. Ready for action. Ready for battle. We're on it. Armor here. Freunde, Panzermarsch. Waiting for orders. Affirmative. Armor here. Roger that. Aha. Da rum tobt die Hölle. Ready for action. Orders? Ready for battle. Artillery here. Arms ready. Burg erobern. Reiß ab das Ding. We're out of here. Der Thunderbolt, der dreht ab. Wir haben, glaub ich, Nummer dran. Oh, Freunde. Roger that. Irgendwie da hinten. Der bombardiert mir meine Artillerie. Here. Roger that. Bei der Reparatur ans Werk. Oh Gott, was ist das denn? Artillery here. Sir. Was da hinten los ist? Here. Affirmative. Saddled up. Armor here. Battery. Yes, Commander. No one gets away from me. In position. Balla, da muss ich mich neihalten. Hilft nix. Dann fliegen die Buam schon. Going home. So, die Buam liegen in Schutt und Asche, gell? Ready for action. Yes, sir. Artillery position. Ready for battle. Position. Yes? Orders? Sir. Waiting your command. Sir. Wie schaut's aus? Right away. Ich hab eins erschossen schon. Sehr gut. Und da los. Und du bist der Beste, oder wie? Permission for takeoff. Was hier, oder wie? Oder ist es meiner? Saddled up. Hab ich da ein Geschütz verloren? Driver reporting. Your orders? Komm, hol mich doch. Armor here. Bei der Versorgung. Launcher reporting. Weil auf da drüben rumpelt ganz munter, gell? Yes, Commander. So, ich werd mal schauen, dass ich da mitkomm, ha? Zu der Burg. Yes, Commander. Yes, sir. Und schauen, was da geboten wird. Roger. I can do that. Ready for battle. Der Jäger explodiert. Der trifft die gut. We're on it. Freunde, raus aus der Burg. Sind die Zeiten vorbei. Ready for battle. We're on it. Ready for battle. Roger that. Ready for battle. So, da brennt's. Orders confirmed. We're on it. They got what was coming to 'em. Ja gut, was Überbleibsel. Yes, sir. Lager erobern. Mei Lager ist schon sturmreif. Braucht ihr den Bomber? Hau noch drüber. What are the orders? Absolutely. Ja, mit meine. Returning to base. Going home. Da gibt's immer noch Glück. Roger that. Der dicke Panzer. Wird noch nicht aufgeben. Orders? Where do you want us? Orders confirmed. Armor here. Absolutely. So, dan weren mer mit die do wikerremme. Wi lampen briddeln do nit. We're on it. So, die Herrschaften. Mit die Zeig kenne mer zum Optritten. In position. Samt Kübelwogn. Affirmative. Ja, en alter Tiger. Geblendet. Ready for battle. In position. Ready for advance. Armor here. In position. Great shot. Absolutely. In position. We're on it. Ready to advance. Yes, sir. Artillery here. Ja, wi schötten halt mit de Bude do, hä? Nemme die durch. Yes, Commander. Affirmative. Ready to advance. We're in the mix. Armor here. We're on it. Roger. Okay, Roger. Pass auf, Infanterie. Ich mein, ich hoffe das. Ready. Yes, sir. Here. Wo warst du doch? Schluss mit der Beterei. Sir. Ja, wie schießt denn du? Da drüben? Into the wild blue yonder. Ja, los, hopp, komm, die dumme Sau. Richtig, nur. Da blickst du aus. Wobei, Video. Artillery here. Komm schon, Auto rum. Go, go, go. Fire! Look like new. Was siehst du, hä? Die letzten Krieger. Schafft's dir. Mir wurscht. Haben wir noch Infanterie? Bissel was, gell? Sir. Driver reporting. Yes. Armor here. Yeah, we're on it. Ready for action. Truck here. Affirmative. Den Schicker liegt da hinten rundum. Orders? So, ihr seid gefunden. Da kriegen wir die nächste hier. Yes. Yes, sir. Ja, gut, wird scho. Battery. Sir. I'm out. Advance. Yes, Commander. Ready for action. Ready to advance. Right between the eyes. Roger. Die Deppen sitzen da drin, schü. Zwo hammer noch. Orders? Artillery position. Sir, yes, sir. Und, wir haben's. Ready. Are Taugt dir das? Taugt, oder?